Basta pre, basta kira. Sige pre, basta. Ano pa eh? Samantana pre. Dayon ta kay layo pa ba? Layo sabay. Lamay. Bantag ka ba? Dulo na lang daw. Pagtarong. Tarong ha. Grabe ni lupa ni bay, pakasa ni. Kapit lagi. Iya. Nagungsa mo din ang dapita. Uy, isuroy mi diri sa inyong lugar kay indot ko na kay Diodre. Muna mong gi-suroy andre. Nga, uy. O mau ba? Paibalo lang nako ha. Ayagi magdugay diri napita kay daghan na kay turista diri nang gawala. Nga di na sila kumpleto pagbalik. Wak! Wak! Mahaw! Mahaw! Roy! Roy! Sige noy. Sige na Magdali yun. rami. Paghinay mo nila. Pre, pre. Wow, kuman. Wapo jud pre. Silin tara. Ah, Tabalay na to. Tabalay pre yan. dito na. Ini lu pre kidang. Pre, na may tao dari. Ayo ako na pre. Ayo. Ngoy. Ayo. Ako may tao dali pre. Time sa pre. Murag ilbang mo pre. Sige pre. Sige pre, pabot Balik pre. tayo na, balik. Ari may pabot. Ay, tingin, ikalingin. Ala ba. Sama na. Mata lang 1 to. Ay, Wag mag-video mo.